o licenciado. E quem é? Licenciado no particular. Este guardi por o Eduardo, Allah Rosi de Porto Desi, mire como que é a condição da minha vida. Pelo. Azu vos va que nisbat qabul hai babu bela ki nisbat qabul hai nas jab hai wo bol dali jhumni aaj kitni kaafi hai nas jab nas jab nas jab is zameen ko labat nahi mil rahi hai tu 100 banda de sakta hu main apne aap khade ho jaunga